Herkese merhabalar. Yeni bir pazar sohbetiyle beraber karşınızdayım. Tabii bir hafta boyunca ağır siklette nasıl gelişmeler oldu, son haberler, bunları bu videoda sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Tabii çayınızı kahvenizi mutlaka alın. Uzun bir video olacak. Şimdi dilerseniz Tyson Fury ile WBC şampiyonuyla başlayalım. Çünkü en son biliyorsunuz açıklanan işte Artur Beterbiev ve Dimitri Bivol gecesindeki ağır siklet maçlarında bulunan boksörler tamamı bu WBC listelerinde bulunuyor. Bundan dolayı böyle başlamak istedim. Şimdi gümüş kemerde Efe Hacı Akbağ'da zaten biliyorsunuz. Birinci sırada Joshua var. Yani şampiyonluğa karşılaşması e, zorunlu olan rakip Joshua şu anda. Frank Sanchez, Agit Kabayel, Efe Hacı Akbağ, Jared Anderson, Daniel Dubois, Deontay Wilder, Filip Hrgovic, Zhilei Zhang, Martin Bakole, Joe Joyce ve Bakodir Jalolov şeklinde gidiyor. Şimdi tabii hemen şöyle haberlere tekrardan dönelim. Bakodir Jalolov Smakeji maçı iptal edilmişti. Biliyorsunuz bu zaten kötü oldu yani. Ama yakında eminim ki iyi bir rakiple geri dönecektir Bakodir Jalolov. Şimdi diğer bir taraftan Beterbiev Bivol gecesindeki ağır siklet maçlar Daniel Dubois, Filip Hrgovic ve Zhilei Zhang, Deontay Wilder resmi olarak ilan edildi. Bunu paylaşmıştık. Ve bunun dışında da Filip Hrgovic eğer Dubois'a kaybedersem emekli olacağım gibi böyle yapılmaması gereken açıklamalardan birini yaptı. Tabi Suudi Arabistan'daki parayı alıp yoluna bakmak gibi bir amacı var sanırım. Şampiyon olmak gibi de bir hedefinin bulunmadığını bizlere bu açıklamasıyla beraber göstermiş oldu. Ben zaten Hrgovic'e hep balon olduğunu söylüyorum. Yani düz bir boksör, pek bir özelliği yok. Ve Dubois onu yenecektir diye düşünüyorum. Tabi aksini düşünen arkadaşlar da olabilir. Yine yorumlara yazarsınız. Şimdi WBC sıralamalarıyla yine tekrardan haşır neşir olalım. Çünkü bakın Deontay Wilder Zhilei Zhang karşılaşması. Deontay Wilder kazansa dahi ona çok bir şey sağlamayacak. Sıralamalarda onu yukarıya çıkarmayacak. Çünkü zaten Zhang'in önünde Deontay Wilder. O da böyle son bir Suudi parası için ringe çıkıyor diye düşünüyorum. Ve tabii ki burada dünya sıralamalarında da yine Wilder 9. sırada gösterilmiş ve Zhang da 11. sırada. Yani dediğim gibi Wilder'ın bu maçı kazanmasının hiçbir faydası olmayacak sıralamalarda Wilder'a. Sadece son bir dans. Zaten kendisi de öyle söyledi. Son fırsatım dedi bu. Bundan da karşılaşmaya para için geldiğini, aslında Zhang da aynı şekilde olduğunu söyleyebilirim. Onun da çok bir geleceği yok. Parker karşısında çok sıkıntıya düşürdük kendi kendini. Bundan dolayı Zhang'ın da öyle çok ağam şahım bir hedefi olduğunu ben zannetmiyorum. Şimdi onun dışında başka ne demiştik? Hrgovic ile Daniel Dubois. Evet. Şimdi Hrgovic 8. sırada, Dubois 6. sırada. Eğer Hrgovic maçı kazanırsa üst sıralara çıkar mı? Çıkar. 6. sıraya kadar çıkabilir. Filip Hrgovic WBC sıralamalarında. Jared Anderson 5, Efe Hacı Akbağ 4. Bu ikili zaten birbirleriyle karşılaşma ihtimali yüksek diye söylemiştik hep. Jared Anderson WBC gümüş kemeri için ringe çıkabilir Efe Hacı Akbağ'la. Agit Kabayel ile Frank Sanchez'in biliyorsunuz Fury Usyk gecesinde maçı var. Eğer Agit Frank Sanchez'i geçerse, ki bence geçecektir. Frank Sanchez o kadar ona göre daha gerilerde kalan bir boksör bence. Detaylarına zaten video yapınca geliriz. Agit Kabayel Sanchez'i yener yenmez rakibi zaten Joshua olacak. Ondan sonrası da zaten şampiyonluğa WBC kemerinin sahibi artık kim olursa o zaman onunla
karşılaşacak. Ben zaten kanalımda da Agit Kabayel Dünya Şampiyonluk maçı yolunda diye video yapmıştım. İşte bunlardan dolayı oraya da hemen değinelim. Şimdi tabii Tyson Fury Alexander Usyk karşılaşmasıyla alakalı dünya çapında en son nasıl tahminler yapılmış? Dilerseniz onlara bir bakalım. 198 tahmin var. %60'ında Usyk kazanır demişler ve %40'ında da Tyson Fury kazanır demişler. Usyk alır diyenlerin %86'sı sayıyla alır demiş ve Fury alır diyenlerin de %66'sı sayıyla alır demiş. Tabii ben de karşılaşmanın sayıyla biteceğini düşünüyorum. Tabii Usyk tarafındayım ben hala. Sebeplerine yine bununla alakalı video yapacağız zaten. Orada gelirim. Şimdi dünya üzerindeki haberlere geçelim. Joshua'ya büyük bir motivasyon Fury Usyk maçı öncesinde Turki Al Sheikh ile beraber böyle bir fotoğraf çektirdi ve Fury Usyk maçının sonucunu bekliyoruz gibisinden bir durumdu aslında bu. Ve bu haberde diyor ki dünya şampiyonluk maçına çıkmak için Joshua fazla beklemeyecek diye söyleyebiliriz. Şimdi bir sonraki haberimize geçelim. Derek Chisora büyük bir endişesinden bahsetmiş. Tyson Fury Alexander Usyk maçın öncesinde. Tabii bu endişesi ne? Hemen ona bakalım. Derek Chisora diyor ki bu maçta Tyson Fury'nin hani o kaşı açılmıştı ya. O kaşın açılmasından dolayı Alexander Usyk'in orayı hedef alacağından bahsetmiş. İşte bakın burada. The cut could play a big factor in the fight. Has that massive cut managed to properly heal? Yani diyor ki bu karşılaşmada o kesik çok büyük bir rol oynayacak. Acaba diyor o büyük kesik tamamen iyileşti mi? Bununla beraber sparring yapmak zor olur diyor. Onun tekrardan açılmasından endişeliyim demiş. Burada Derek Chisora. Tabii maçla alakalı da yine yorum yapmış. I think Tyson is going to have to box on his back foot but then again he might drop Usyk bir uppercut demiş. Yani diyor ki back foot yani geri adımlayabilir maçın içerisinde Tyson Fury ama sonrasında tekrardan demiş Usyk'i uppercut'la beraber düşürecektir. Biliyorsunuz hani Usyk'in karnı zayıf olduğu söyleniyor. Kendisi zaten Usyk bununla alakalı idman yapıyor. Ben topluluk sekmesinde de paylaşmıştım bunu. Ve Tyson Fury de hala şöyle açıklamalar yapıyor. İşte ben onun vücudunu hedef alacağım. Kuvvetli yumruklarımla beraber işte bilmem kaç stone diyor. Onu düşüreceğim gibisinden şeyler söylüyor Tyson Fury. Yani Usyk belki kaşını hedef alabilir ama Tyson Fury de anlıyoruz ki vücudunu hedef alacak Alexander Usyk'in. Tabi Alexander Usyk sadece tek bir yere odaklanmamıştır diye düşünüyorum. Bir sonraki haberimize geçelim. George Groves predicts Deontay Wilder vs. Zhilei Zhang demiş. George Groves bu Wilder ve Zhang arasındaki karşılaşmayı tahmin etmiş. Süper orta siklet dünya şampiyonu. Tabi eski şampiyon George Groves. Demiş ki Zhang came in really heavy against Parker and just run out of steam. Yani diyor ki çok ağır geldi ve kendisini tüketti Parker karşısında Zhang. Ve maybe Wilder will bite his time and try to chin him late but I think Zhang wins demiş. Yani Wilder ilerleyen roundlarda onun çenesine isabet deneyebilir demiş. Ama Zhang bu karşılaşmayı kazanacak demiş.
The problem for Wilder is once you have had a big payday, you start to see the softer side of life, and when you start earning really good money, the fight leaves you. Yani videonun başında da söylediğim gibi Wilder'ın bu karşılaşmaya tamamen para için geldiğini düşünüyor. Yine George Groves ve Zhang'ın bu karşılaşmayı alacağını söylemiş. Yani hayatın yumuşak, yani paranın yumuşak yüzüne aldanıp bu karşılaşmaya Wilder iyi bir şekilde gelmeyecek diyor. Sadece hani parasını alıp gidecek gibisinden bir açıklama yapmış. Evet, benim de düşüncem böyleydi zaten. Videonun sonuna geldik. Burada son bir Amerikalı genç bir boksörden bahsedeceğim. Hani hep söyleniliyor Amerika'da Deontay Wilder'dan başka boksör yok diye. Aslında var. Hem de yaşı da çok genç. Lorenzo Medina. 19 yaşında şu anda Giant Killer, dev katledicisi lakabı. 1.88 boyunda ve kanat açıklığı da 1.85 ve bu BoxRec üzerinde 72 kişi bu Lorenzo Medina'yı takip ediyor. 10 maçının 9'unu knockout'la kazanmış, hiç yenilgisi yok. Dünya sıralamasında 146. sırada ve Amerika'nın da 29. sırada olan boksörü. Şu anda Lorenzo Medina 2 yılda tam 10 maça çıkmış. Hepsini de kazanmış. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Meksika'da da ringe çıkmış. Amerika'da da ringe çıkmış. Zaten az önce de söylediğimiz gibi Amerikalı boksör. Florida'da boks yaşamını ve hayatını sürdürüyor şu anda. Bu boksörü de tabii ki ciddi rakiplerle karşılaştığı zaman video haline getirip sizlerle paylaşıyor olacağım. Dilerim videomuzdan keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince bütün haberleri sizlere aktarmaya gayret ettim. Bir sonraki videomuz biliyorsunuz ki Moses Itauma ile İlya Mezencev tahmin videosu olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.